Borjan ahavar Karbi Rong Asar Amei ahin pen KSA isivet do nangji pura pherangke amei kephapon. Vosik niphai 12 adap porphai 11 malom Hidipi Community Hall along Borjan ahavar Karbi Rong Asar Amei pen KSA ro pho kedokok ajoine isivet eklaivet do nangji pura ro pho KSA kejapon atum aphan choningri padopon. Borjan ahavar KRAA meiphu kehai Tokbi, chunbang Dorsing Hanse, dun meiphu Harlongbi Kathar, Loren Kro, KRAA tiripi dun meiphu Vinod Ingti Kathar lapen klemrapet atum chetongpon. Kardom, media akhei atum. Labangso non nelitum KSA ro pho dokok karjulong ta ining kedono jin ason. Inutvet amonit le sonkep keklem ason thakthaksi. Non alanglitum ta isongvetsi song pho dokok ke amen ke isivet. Amen belek belek pulote non nangli nangkarju ason. Karbi Anglong angkang ke organization dopik, dopik sita non nelitum a-president keningje ason, asong belek belek, amoto belek belek. Sita asong isivet pensi ro pho kedokok ke labang ke isi chingjinso meme alam itum ining kechepaklang ke Karbi atum ke majority avi pu kechepaklang. Isi angthek dolo ma, la angthek lo ma pusi neli kematha dam. Lasi laso abang kavedetji aphansi KSA ro pho akehai president secretary atum aphanta choningri thomkep lo. Hako inglong pho isi dorapet ahut 1980 halabangso an keme sita 86 aningkan pen, 86 aningkan pen ke custom a-KSA, ASDC a-KSA pu nangchi-ir tanglo, inglong pho ke custom a-KSA pu, ri chikip abang ke ASDC a-KSA pu, laso pen roni nangchekak pen, roni pen ta isi irovet kedoji aphan chingvaipo, inglong pho atum ke chedam dampo, te ari chikip atum abang damdedet tiki sonsi thekdunlong. Lasi lason kebi bidetji aphan ke mesenji, si bor-ipo ma pu, kali non ove kimi atum abang ke ro pho nangdokoklo, roni pensi ro pho nangdokoklo. Inglong pho along roni, lapen hala ari chikip atum abang ro thom, ro pho dokoklo. Laso ro pho kedokok ke kosonlo ma, nangtum kedokave ta ilitum along amoto ateng ke nangtum khei amoi arbung pusi chikronglo. Khei amoi arbung, amoi arbung ke inut amonit aphan ke isivet amoi arbung ke. Arbung pho ke ave. Lasi arbung pho kepavedetji aphansi ning isivet pen, aklei isivet pen kedoji aphansi lapu-an a-president secretary la ro pho atum aphan ta choningrilo, choningri thomkeplo, nanglitum ta Karbi tangte Karbi dhorom chilir nangne pu alanglitum aphrang, laso a-Karbi alun ason thakthaksi ilitum la khei amoi arbung atum abang ke ansi pangtangji aphansi, jakong chipiji aphansi nangtum matha ponthek atum nang matha pon nangpo, lapen KSA pu ke lo charli avi, buji thekthe pu atum kalilo. Kabuji thek atumlo. Lasi, laso kabuji thek atum ke matha parsik ponsi ilitum matha nangpo, lapen ke isi alam ke choningri kangtung, KSA atum aphan ke la Karbi lo charli asong. Nesopo ta lo pacharlidun tio. Nesopo ta lo pacharlidun, piso NSS lo charlidunbomlang. Nesopo ke, ba nesopi ke, pinan dokok ta lo charlidunbomlang. Hala ba aphi alam. Ita non ke piso endet, pinan dokok, pinan dokok arloso atum abang ke non mat pajino kerta. Ita ilitum pinso atum abang, kopi apot lone, piso endet aphi ke ilitum, piso endet along te isomar aphan chelang nangkok, piso aphan chelang nangkok, an pilo pipo. Lasi lo kacharli asong pu ke nelitum kematha ateng ba neli vet kematha ateng ke, lo charlibom, osomar school dunbom, college dunbom, university dunbom, laphansi lo charli pu ma. Lo charli ingtonkok aphi piso endet, some endet aphi le, ako KSA pu ke, labang ilitum asabo amoi arbung along ke, kedodun ke isi abemar, asonsi dodun-koklo. Atheke bang lo charlilok atum aphan, school college kecharlilok atum ke latum ke lo kecharli pen abhare mathathelo. Ne ko-an ma pini kopi akitap lo ma puri, pini science ma, maths ma, ma pini akitap, kopi akitap ne pina pina. Nang hopta along te porikha dopo ne, la porikha aphan chipipo, lapen ilitum angbong. Chiningri, nangtum matha pamesi lahai ta matha nangji, khei apharman si matha nangji, khei kedeng nangji apharman si matha nangji. Athe ke ilitum, nangtum seta la political party tin, kachethak tin, a political party do ason thaksi pu, select dun kai bang nangne pusi nangtum ke nangtum aphan chiningri, climate tu nona pusi nangtum ta pini chiningri la. Asal lapen ladak jongsi ilitum climate do pulo tangte ilitum ajat kemang ason seta, ya, po penge KSA atum seta hala nelitum ninghang ma ke lapu ajat ke pisen tang ba atum seta KSA pusi chekrong dun. Laso abang ta ako nelitum ahin penge nangne. Jongsi charlile detsi ba college dunde, university dunde, ba school dunbom me, la atum abang ke KSA pu ta chekrong nangpi pen sarmar atum abang ke kunte, KSA pu abang chekrong dun vet ke nangne. Si isman la kapuri he university ba college dunde pu nusot abang ke, atum abang ke, atum la atum pen chibu nai kono pen atum la KSA angbong seta lason atum abang ke nangtum ta bom peja si keme, lason si nangtum abang ke choro. Si pini ultimately nelitum ro, dak Borjan Rong Asar Amei pen seta la chiklo jon angbong nangtum chingvai chingsai ra mesen pen aphrang phrang alam chipu-e ra nangtum chiklai ra nangtum matha noi, babor noi, nangtum kata si nangtum ni pati nelitum Borjan havar Rong Asar Amei kita. Atheke nelitum la KSA ma lo charli asong abang ke nelitum kadokave seta rong pensi lo nelitum chairman kep along seta la Rong Asar atum chairman kep along seta riso ejang do. Ladak ta KSA hisap lo te riso ejang atum aphan nelitum ladak kado masih nangtum abang ta siam rong kemesen ya abang ke aman ta nangpiponlo, lapen nangtum ta laso mesen ni khei amoi arong kelok ke aphan nangtum ta bor-i pu nangtum aphan chingri point la.